Lilia. Oscillèrent déjà la lumière des croix, adoucissant sa force, affinée plus chère. L'heure où croule les feux mortels qui me brûlèrent, où me semble moins lourde, à l'épaule, ma croix. Où je vous vois au loin sombrer, folle nuée, hier, nuage bas qui pesait sur mon front. Où je vous ressaisis, souvenirs qui vivront, ressurgis, purs et forts, des cendres remuées. Où je noue à nouveau ma vie à des liens sûrs, où je reprends ma place à ma rive mosane, heureux d'une eau qui fuit, d'une fleur qui se fane, d'un rayon de soleil dansant sur de vieux murs. Ma femme vient t'asseoir sous ses épines roses, vers le lointain, tendant nos âmes sans parler, comme des ailes au ciel bleu de gris perlé. En silence, écoutons ce que disent les choses. Sans doute, comme moi, là-bas, sur le coteau, cherches-tu la maison que bordait la glycine? Elle se cache dans un creux de la colline, derrière l'humble église et les toits du château. L'air s'embaume des fleurs que nous cueillions ensemble, dans le fossé près de la haie, au jour d'avril. Sur nos vieilles anneaux se dressent puérils et divins. Au moment où dans ma main qui tremble, tremblait ton cœur farouche en ta petite main. Je te revois un soir par la porte entr'ouverte, dans ton étroit lit blanc jusqu'au menton couvert, tout l'être chaviré d'un amour surhumain. J'avais 13 ans. Nous étions la jeunesse. Le monde en son avril candide et triomphant. Revenez, nos printemps, nos yeux vous reconnaissent, et je t'aime à jamais avec un cœur d'enfant.